အာဏာသိမ်းစစ်တပ်ဟာ ဧရာဝတီဘက်ကနေ ရခိုင်ပြည် ဂွမြို့နယ်ကို ဝင်ရောက်နိုင်ဖို့ အင်အားအလုံးအရင်းနဲ့ ထိုးစစ်ဆင်တိုက်ခိုက်နေတဲ့အတွက် တိုက်ပွဲတွေ နေ့စဉ်နီးပါး ပြင်းထန်နေတယ်လို့ အာရက္ခတပ်တော် AA က Malaysiattú 5000 Rohingya Bormár mazé di feçaibó de híin. Agor ca, Bormár mazé Rohingya zaibó de híinor jani hefazot no tákile wafes no di feçaibó de hían Malaysiar torfóttu hotá hoiya bidec wazir Fahmi Fadzile Ogostor 5 tarikor din hoiyé. Militeri hókumote 5000 Rohingya wafes loibo hoiléyo, lekin háge soholome tará no hoó. Ar manúic ókkol wafes loi zaibar bout kisimor torika asé. Manúic ín Bormar ókino endilla ekkán tahkik gorón asé. Endilla honó ekkán mamela no. Mamela yíanor babote SAW r torfóttu ekkán elannama zahér goijjé de, yíanot hoiyé de ki buli hoilé, ze militeri governmente Rohingyare jenosaid goijjé, zulum goijjé, hóde e militeri governmentor átor mazé Rohingya ólore foóñsonnan bola zori óibo buli tarár elannamar mazé hoiyé. Ehón foijjonto Malaysiar mazé 2,26,000 Rohingya UNHCR card faiyé de. Militeri jeneral Min Aung Hlaing ehón bút gorónor baade íba e decor raza boinné. Ehón raza bononor baade íba Thailandor mazé sófor goríbar uggúa thaim thík goijjé. Ei hálot yíanoré muúntu loiyóre Bormar militeri jeneral Min Aung Hlaing lla de hé decor oinno militeri jeneral lai Arjentinar adalotor mazé mukaddama goijjé de. Bawa Bingwin Woke Brukor president Tonginge Arjentinar adalotor mazé ekkán elannama pec goijjé. E dabi goijjé de ki buli hoilé, Min Aung Hlaing zodi Thailandor mazé sófor goillé, e Thailandor decóttu gereftar gorí dibállai Arjentinar hókumotor torfóttun dabi zanaibálla buli aros goijjé. E Min Aung Hlaing militeri jeneral accíl de thaimor mazé Rohingyar uore jenosaid óiye. Yar baade militeri jeneral accíl de Min Aung Hlaing só ítar sáti ólor lai Arjentinar adalotor mazé mamla óiye. Endilla Min Aung Hlaing só tar sátir lai Arjentinar adalotor mazé mamla solonor fúañre fúañre ICJ adalotottú mamla soler. Ei Arjentina adalotottú 25or Februarir mazé Min Aung Hlaing só tar jeneral ólor hélaf taráre dóribolla buli hókum zari goijjé de asé. Aikká fot asé de Rohingya ólore óiyan óiyan mamalar mazé bazai di militeri hókumote thiañ ókkol lodde híyan hóbor mazé uçí aiccé. Aikká fot mazé 2012 lóti Mog Musolman larái solonor baade aikká fottú asíl de fara ókkol fura diyóre Rohingya ólore IDP kemor mazé aijjó foijjonto raikké. E manúic ín 2012 lóti e foijjonto aikká for thonor uore zaiyóre bazar foijjonto gorí no fare de endilla hálot banai raikké. Ar ehón militeri, fulic, saraba ín bekkúne ehón manúic ókkolore óiyan óiyan elzamor mazé lagai der, dórer, neilto no der, ar thiañ ókkol adai gorédde yían zana giyé. Itará elzam dedde ki buli hoilé, tuáñra beci sá Rohingya ókkol Mog bagir loi taalluk asó. Endilla hoiyóre taráre dórer, bon gorí raker, ar thiañ ókkol gunari lor. Ar Malaysiar mazé manúic der buli hoiyóre, Malaysiar dalal buli hoiyóre bon goríyore thiañ ókkol gunari lor. Manúic ókkol dóre de hín thiañ foicá hábai neiliyé failleyó, ar saidottú saraba hoó de goyenda songsthaye dóriyore añzai félai de endilla hálotor ehón decór bútore asé de manúic hínore hoek kaiçor mazé félai diyé. Zulai 23 tarikor din aikká for Boçuwa 2 nombor refuji kemfottú uggúa NGO r kormosarire Mensejang fulic kemfor mazé matali thai bon gorí raikké. Ar uggúa óilde 70 bosór umor óiye de Abu Hamas. Manúic híbareyó bon gorí raikké, ar uggúa óilde Monchuk. Manúic íbareyó bon gorí raikké. Ehón sarimikká bon gorí raikké de manúic ókkolore ódode militeri hókumote zulum gorá cúru goijjé. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one Mejo Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Amerikar ehón ehónor policy fúnoya. Eçé Borma zubanor maze hoódde, Racia yadde Sinaiye military Min Aung Hlaing ore de asé modot gorér, plane salai félai tel der, aró hátiyar ostro wagaira der, mani noiya noiya de asé hátiyar ókkol der de, inor maze añár Amerikaye hoódde inor maze hono añár eteraz nái. Lekin endilla októr maze Amerikaye de asé ar de Urupaye Min Aung Hlaing ore sanction ókkol lagaiyé dé, sósodori ókkol tulí felaiyé dé, hátiyar wagaira besa kina tulí felaiyé dé, sanction ókkol lagaiyé dé, endilla boktór maze zodi tuáñra modot goródde óile, ín zoriya pablik ókkolor nuksan ódde hín añár zimmadari no. Kiyólla Min Aung Hlaing e tuáñra modot gorónor zoriya pablikor uore fottí din bombari gorér. Hosúr yían añár uore aní no faribá. Yían tuáñrar uore táibo, Saina de Raciyar uore táibo. Kiyólla Amerika, Yurup ye Min Aung Hlaing ore de asé sanction lagaiyé hín bon gorí dibálla. Kiyólla íte pablikor zulum gorér. Buijjó né? Lekin tuáñra modot dódde hín maze añí honó naraz no. Lekin pablik maredde hín, kanun duniyar de asé lor hélaf ódde hín tuáñra zimmadar. Baade yó arekkán yían beci muhim hotá yá. Hoóde ziín Min Aung Hlaing ore hátiyar dóri ore tholang gore appu ókkol asé. Hás gorí KIA de Mog bagir nam dóijje, e partir nam dóijje. Buijjó né? Ziíne Min Aung Hlaing ore tholang gorér, ítarare añí modot gorí zaiyum. Modot yían kanuni ók goi ya gair kanuni ók goi. Hotá beci muhim hotá yían. Arekbar hoi bái, inde buzó fán. Midiya íbattú hoódde, Raciya de Sinaye militari ók Min Aung Hlaing ore plane sala de tel óite, hátiyar ostro wagaira, baade endilla drone wagaira de asé, modot sodot gorédde yíanor maze añár Amerikar torfóttu honókkán eteraz nái. Lekin wokto honnú aiba? Min Aung Hlaing ore de asé, Yurup óite, Amerika óite, tel diya, plane tel diya, héndilla hátiyar wagaira besa kina sanction lagai de woktor maze tuáñra modot dór. Ín loiyóre Min Aung Hlaing e de asé pablikor uore hámela gorér. Fottí din pablik ókkol marer. Tóile hínor zimmadar tuáñra óiba. Buzón né? Ar moto hoódde, héçe ziíne hátiyar dóri ore tholang gorér. KIA de e party, Mog bagir hotá hoódde, e party. Ziíne hátiyar dóri ore Min Aung Hlaing ore tholang gorér, ítarare añí modot sodot gorí zaiyum. Modot íba kanuni óile ók goi, duniyar lor mozin gair kanuni óile ók goi, añí ítarare modot gorí zaiyum. Yían óilde kúlasa hotá, mor bái, yían buijjó né, Amerikar torfóttu. Te baki muúmikká ki goríbo, ki no goríbo hoódde yían hotáttu onoráttu buzí fara foribó. Zará siyasotore buzó, Amerika ye íba awas kella diye yían buzí fara foribó. Buijjó né? Añí lamba gorí no hoóir. Onorá zará polosire buzó, Amerikar siyasotore buzó, ítara dóri faribá lot faiba. Hotá buijjó né? Ei ze Amerika hotá yían kella hoiye, Sinar de Raciyare, buijjó né? Ei, cúkran, assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Number one, Mejo Media Group or murubbi ól, acá gorí bála asó mor báiyain. Bangladece Mog bagi ókkolore sása mana dedde yíanor sóbut só. Aró sása mana dedde hín hondilla torika loi sóiya. Duniyar oboido ham. Buzái dile buzíba. Media íbar nam óiye de Lewiti Media. Borma zubanor media. Mediattú hoódde Arkanor maze dabai wagaira óite, launzasi óite, mane zale de tel óite, hána sása mana óite, dabai ocút óite, hín de bekkún Min Aung Hlaing e bon gorí diba lage. Enti Rengunor elakattú kiccú ekkán no óiye, faní uddú no óiye, buijjó né? Toi iín baáttu gola no foron né. Toi tokriban Indiyar enti yó de asé, Min Aung Hlaing zaiyóre, Narendra Modi loi de asé, deikkó onorá, híin ó tokriban Indiyar enti yó de asé, endilla am fam aái no fare, ailé híin susa gorí endilla gorí aiyé de endilla óit fare. Lekin Bangladece ebbare zari raikké. Hotá buijjó né? Bangladece zari raikké. Toi Bangladece de asé ki goródde, Mog bagi ókkolore bóle sása mana endilla launzasi óite, háibar zade sása mana óite, zedún insanottú lage de zorurot siz ókkol asé eriya, híin de asé Bangladece der Mog bagire. Lekin Mog bagiye híinor bodolar maze ki dedde? Yaba tablet, saiyó ya, tiañ no der. Buijjó né? Sása mana Bangladece dedde híinor bodolar maze zará der, ítara tiañ no lor, ki lodde? Muiye sewa ókkol dekíba eçe. WA tablet ókkol, buijjó né? Toi iín de gair kanuni kam. Iín mani oboido bebsa, hé, kanun hísabe gorédde hone? Bangladece. Toi Bangladecor fulice dóri dekár. Baral, iín de asé, duniyar de asé, oboido ham. Mog bagire sása mana der, sása manar bodolar maze ki loi, tiañ no der Mog bagiye. Yaba tablet dedde. Buijjó né? Sóo, emotto hálot hondilla, hoddúr hóraf óiye. Toi eçe aró hoódde 2025 ottú aijja foijjonto 90 ya gainó, mane 90 giya foijjonto bari giyé goi. Yaba tablet gorá besa kina. Buijjó né? 90 ya gainó bari giyé goi hoódde. Toi no baribó né? Bangladec hókumot óiyore, Bangladece nize baze de asé yaba tablet bebsa gorér. Te emotto 90 ya gainó kella, te ya gainó bari zaibó goi. Pablik olla no óitto, hókumote gorér. Hotá buzón né? Hókumotor górot ín sób ussó. Toi zará mal samana loizar ítara, ín tiañr bodolar maze Mog baittú yabal tablet loddúa. Toi ínoré de asé Bangladecór Boraghat fulic íne dóriyoré zahár moto. Toi mamela bútore hondilla hon óibo. Toi Mog bagi adde Bangladecór dormiyanor maze hálot endilla óiye, buijjó né? Edá to Bangladecót asé oboido bebsa ola dóri dehár. Ar edá tará nize nize bebsa gorér, buijjó né? Hálot sóiya moto.